Les immeubles commerciaux de Ando sont marqués au même sceau de l'austérité. Le Times Building, au centre de Kyoto, est implanté sur la berge d'une rivière. C'est l'eau, dans ce cas-ci, l'élément naturel qui a séduit Ando. Lorsqu'il s'y ajoute la petite pluie qui tombe presque toute l'année au Japon, les magasins deviennent, comme il convient, d'agréables refuges. Quartier d'Osaka, le plus effrontément commercial, Ando a conçu sur un terrain en longueur mais très étroit un autre lieu de répit. Tout en haut, deux présences tutélaires. Isamu Noguchi, le grand sculpteur américain d'origine japonaise, qui a fait ses lanternes de papier. Et de l'autre côté, dans son temple minuscule, un kami, symbolisé par un miroir. Non pas un dieu, mais un esprit protecteur. L'établissement peut s'abstraire de la cacophonie ambiante. À la tombée du jour, ces parcours sont ponctués par des volées de points lumineux. La pensée de Ando le porte à imaginer des lieux à l'abri des nuisances de la société de consommation. Mais selon ses propres termes, pour un Japonais qui n'en a jamais fait l'expérience, le silence est quelque chose de terrifiant. Alors il a construit de petites églises avec autour un long parcours pour y pénétrer de manière à rendre possible l'approche de cette atmosphère imperceptible qui n'existe plus ailleurs. L'église de Roko, dressée sur une hauteur face à la ville de Kobe, est dédiée non pas directement au silence, mais au vent. 40数メーターの長いすりガラスのそのコロネードを通ります。その時に周囲の緑であるとか空であるとかっていうのは全く見えないと
日本のその紙の障子で覆われた中を歩いていくような感じですから、例えばその周辺が雪の時は真っ白に、周囲がグリーンの時はその白いところに緑がこう覆いかぶさってくると。その間をずっと歩きながら、その今日は今からその全く違う世界に参るんだという気持ちを高ぶらさせていくと。そして礼拝の中に入るということを考えたわけですけども、ともかくその教会というのはある面でその日常的であると。である面ではまたいわゆるその全く違う別の世界であるという2つの世界を共有しているような気がするわけですけども、僕はその2つの世界を同時にその表現してみたかったと。Le motif de la croix, dépouillé de sa connotation religieuse pour un esprit shinto et bouddhique, devient un deuxième module. Un module qui prolifère dans l'église sur l'eau du Hokkaido. Dans cette île du Nord au climat sibérien, l'eau en hiver n'est plus que glace et neige. Un tapis de silence.